Tere, lugupeetud kuulajad! Tuntud Iiri kirjanik Oscar Wilde ütles kord, et tänapäeval teevad inimesed kõige hinda ja mitte millegi väärtust. Ma arvan, et me kõik oleme olnud olukorras, millegi hinda teades oleme arvestamata jätnud selle väärtuse. Minul isiklikult meenub sellega seoses esimesena lugu, kus ma otsustasin maha müüa oma vana hea PlayStation 2. Põhjus, miks ma oma PlayStation 2 otsustasin maha müüa, seisnes selles, et too masin oli rikkis ning selle parandamine ei oleks olnud just kuigi mõttekas. Nõnda ma siis otsustasingi maha müüa oma vana hea mängukonsooli. See ei olnud mulle lihtne, sellepärast, et too konsool oli mulle lapsepõlve vältel väga südame lähedaseks saanud ning see, kuidas ma oma sõpru multifilmi Autod videomängus tagurpidi rallitades võitsin, jääb mulle alati väga heaks mälestuseks. Mõni kuu hiljem peale konsooli müümist tuli mul klassivennaga see sama teema jutuks ning temal oli olnud see sama probleem oma PlayStationiga. See vastu oli ta pannud oma PlayStationi peale kivi ja see oli tema jaoks probleemi lahendanud. Kahetsen oma konsooli müümist siiani. Kohe kindlasti ei käi see sama asi vaid materiaalsete asjade kohta. Sageli mõnd lähedast kaotades mõistame me nende olulisust alles siis, kui nad meie seast lahkunud on. Minu perest lahkus mõned talved tagasi meie armas koer Jasper. Tema haiglas olemise aja jooksul külastasin ma teda ainult mõned korrad, sest olin kindel, et ta tuleb tagasi. Arvan, et rolli mängis ka see, et too haigla, kus Jasper viibis, asus kaugel Mustamäel ning sinna minek oli väga pikk reis. Kohe kindlasti ei ole see mingi ettekääne ning ma kahetsen seda väga, väga, väga palju ja see põhjustab mulle siiani väga suurt kiltrippi. Samuti arvan, et igaüks meist on seda sama asja ka sõpradega seoses kogenud enamasti tülli minnes või siis lihtsalt sõbrast liiga vähe hoolides. Lõpetuseks arvangi, et Oscar Wilde on selle sama mõtte väga hästi sõnadesse pannud. Loomulikult saab iga inimene sellest mõttest erinevalt aru ning minu arvates see teebki selle väga omapäraseks. Kui kindel võib olla selles, et tänapäeval väärtustatakse asju või endale olulisi inimesi liiga vähe. Ma tõsiselt loodan, et lähitulevikus see asi muutub ning mõte, millega oma kõnet lõpetada sooviksin, oleks see, et hinnakem oma lähedasi, üksteist ning olge olemas ka oma lähedastele, mitte ainult vastupidist. Tänan kuulemast!